الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله لعلكم ترحمون. لقد قال الله تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, marilah kita berusaha untuk mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar makna takwa, mengerjakan apa yang disuruh oleh Allah, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita akan membawa bekal takwa kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala pada hari yang tidak ada apa-apa yang akan menjadikan kita selamat di hadapan Allah, illa man atallaha biqalbin salim, kecualilah mereka yang datang untuk bertemu dengan Allah dengan hati yang suci dan bersih, yakni yang memiliki takwa yang tinggi terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, mimbar kita pada hari ini ingin mengajak untuk sama-sama kita merenung keadaan yang berlaku dan yang menimpa umat Islam hampir di seluruh dunia, yang jauh dan yang dekat, yang dilihat dan yang tidak dilihat. Khususnya bicara kita pada hari ini ialah mengenai apa yang menimpa rakan-rakan kita, saudara-saudara kita di negara yang serumpun dengan kita, yaitu saudara-saudara Islam kita daripada etnik Rohingya yang berada di Burma ataupun Myanmar. Kita merenung firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa in istansarukum fid din fa'alaikum an-nasr illa 'ala qaumin bainakum wa bainahum mitsaq wallahu bima ta'maluna basir. Dan jika mereka meminta tolong kepadamu dalam agama, maka kamu wajib menolong, kecuali atas kaum yang terdapat perjanjian di antara kamu dan mereka, sedangkan Allah Subhanahu wa taala melihat apa yang kamu kerjakan. Suratul Anfal ayat yang ke-72. Kita melihat bahawa ayat ini menyeru kepada kita tentang kewajipan untuk kita saling menolong antara kaum muslimin, dan wajib untuk kita membela umat yang sedang dizalimi. Apabila kita memiliki kemampuan untuk membela, maka kita wajib untuk bangun dan membela mereka-mereka yang tertindas dan mereka-mereka yang dizalimi oleh orang yang benci kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Maka jika kita tidak saling menolong, Allah akan menjadikan kita lemah dan hina, dan kekufuran pula akan bermerajalela. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, walladzina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Dan orang-orang kafir itu sebahagian mereka menolong sebahagian yang lain. Maka jika kalian tidak melakukannya, yakni kita tidak saling tolong-menolong dalam agama, maka akan terjadilah fitnah yang besar di atas muka bumi ini, dan juga kerosakan yang besar yang melanda kita. Suratul Anfal ayat 73. Sebahagian ahli ilmu menyebut bahawa fitnah yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini adalah bermaksud fitnah perang, pembunuhan terhadap muslim, pengusiran dan penangkapan. Sedangkan kerosakan yang paling besar ialah apabila kekuasaan kufur itu akan melenyapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan juga rahmat Islam itu sendiri. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sebagai muslim kita harus merasai apa yang dirasai oleh saudara kita. Sedih dengan kesedihan mereka, senang
apabila mereka juga turut merasa senang. Muslim tidak akan membiarkan saudaranya, tidak akan menyerahkan saudaranya kepada musuhnya, bahkan tidak akan berdiam diri apabila saudaranya itu dihina. Bahkan kita wajib untuk menjadi pembela, mengambil peduli dan menolong, sebagaimana yang telah disabdakan oleh baginda kita sallallahu alaihi wasallam, "Ma min imri'in yahzulu musliman fi mawtinin yuntaqasu fihi min 'ardihi wa yuntahaku fihi min hurmatihi illa khadhalahu Allah fi mawtinin yuhibbu fihi nusratah. Wa ma min imri'in yansuru musliman fi mawtinin yuntaqasu fihi min 'ardihi wa yuntahaku fihi min hurmatihi illa nasarahu Allah fi mawtinin yuhibbu fihi nasratah." Orang-orang yang membiarkan orang muslim lain itu dihina kehormatannya dan dicerobohi hak-haknya, Allah pasti akan menghinakannya ketika dia ingin mendapatkan pertolongan. Sedangkan orang-orang yang menolong muslim yang lain, yang dihina kehormatannya, yang dicerobohi hak-haknya, pasti Allah Subhanahu wa taala akan menolongnya ketika dia mahukan pertolongan. Hadis riwayat Abu Dawud, At-Tabarani. Hadis diriwayatkan sebagai hasan oleh Imam Al-Haythami. Demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-muslimu akhul muslim, la yakhuluhu wa la yakdzibuhu wa la yakhzuluhu." Orang muslim itu saudara kepada muslimnya yang lain, tidak akan mengkhianatinya, tidak akan mendustainya, dan tidak akan menghinanya. Hadis riwayat At-Tirmizi. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, kita berbincang tentang kepedulian ummah. Kita berbincang tentang tema kemanusiaan. Kita berbincang tentang bagaimana kita bangkit untuk melakukan solidariti terhadap masyarakat yang tertindas. Ketika ini kita dengan penuh sadar bahawa etnik Rohingya di Myanmar atau di Burma itu sedang dilatah rakus oleh orang-orang Buddha Myanmar dengan direstui oleh penguasa mereka sendiri. Di samping kita mengharapkan pihak pemerintah negara kita yang akan mengambil sikap yang tegas terhadap Myanmar, marilah kita sebagai umat Islam memulakan langkah kecil kita. Marilah kita mula membuka mata, menyelidiki dan peduli hal-hal yang berkaitan dengan saudara Rohingya kita yang sedang hebat berjihad menyelamatkan diri dan akidah mereka, serta bersedia menjadi ansar kepada muhajirin Rohingya yang keluar dari negara mereka sebagai pelarian. Ketahuilah, sebenarnya kita tersangat lambat untuk celik dalam isu ini yang sangat menyayatkan hati umat Islam. Mungkin sebab kita tidak punya akses terhadap berita-berita yang berlaku terhadap saudara-saudara kita umat Islam yang berada di sana. Sedangkan penindasan ini sudah pun berlarutan selama hampir 230 tahun yang lalu. Namun kita baru percaya setelah hampir 2 juta Muslim Rohingya hidup sebagai pelarian dan lebih dari 500.000 mati teraniaya. Oleh karena itu kita melihat pembelaan di tahap pertama ini adalah dengan memberikan informasi yang benar tentang kezaliman yang mereka alami. Tolonglah membaca, mencari maklumat, kemudian gunakanlah kuasa viral kita untuk berkongsi maklumat, untuk membangkitkan kesadaran tentang nilai-nilai kemanusiaan yang sama sekali lenyap di bumi Burma ketika ini. Umat Islam harus menunjukkan rasa marah terhadap pembantaian yang sedang berterusan ke atas etnik umat Islam Rohingya ketika ini. Di saat kita umat Islam di dalam negara ini yang masih hidup dengan penuh kelalaian, hidup dengan hiburan, hari-hari disogok dengan berita-berita yang hanya berbentuk hiburan semata-mata. Kita disogok dengan kegiatan yang dilakukan oleh para artis kita, oleh para penyanyi kita, oleh para pelakon kita. Apakah filem-filem terbaru yang telah diterbitkan? Apakah nyanyian-nyanyian yang baru yang menjadi top di dalam radio-radio kita? Ini gejala yang sedang melanda masyarakat kita umat Islam di sini. Kita bukalah siaran-siaran radio kita dan juga siaran-siaran TV kita. Apa yang menghiasinya?
tidak lain dan tidak bukan program-program hiburan yang hanya mengajak kita untuk berseronok, mengimbau semula kenangan-kenangan lama, mengimbau semula nostalgia dengan mendengar lagu-lagu 70-an, 80-an, mengembalikan semula artis-artis lama, diberi nafas baru, dianjurkan dengan program-program yang diberi nama baru, yang sedikit sebanyak boleh menghakiskan nilai-nilai kemanusiaan dan nilai-nilai kepedulian kita terhadap umat Islam lain yang sedang ditindas dan dizalimi oleh pihak penguasa mereka sendiri. Maka kegagalan kita untuk bangkit, untuk membina kesadaran. Coba kita lihat bagaimana statistik yang telah dikeluarkan oleh Google ataupun oleh Yahoo sebagai search engine. Berapa ramai daripada kalangan umat kita ini yang menggunakan Google itu ataupun Yahoo itu untuk mencari maklumat-maklumat yang berkaitan dengan nilai-nilai kemanusiaan dan nilai-nilai kepedulian kita. Kita hanya menggunakannya untuk mencari sesuatu yang menghiburkan kita. YouTube sebagai contoh menyediakan segala jenis video-video yang boleh dipaparkan kepada kita. Ada pun akhirnya secara langsung, secara live streaming kita boleh melihat apa yang ditayangkan oleh YouTube itu. Maka apa yang kita gunakan melalui media ini? Adakah kita mencari video-video tentang apa yang berlaku kepada saudara-saudara kita di Rohingya, di Syria, umat Islam di Palestin, umat Islam yang ditindas di seluruh dunia? Kita hanya mencari untuk mendengar lagu-lagu baru, lagu-lagu hit terbaru. Sesuatu yang perlu kita fikirkan. Kita sudah terlambat sebenarnya, namun masih ada ruang untuk kita membina kembali nilai-nilai kemanusiaan kita. Kembali kita kepada kepedulian ummah ini. Kalau kita ini umat Islam, apabila sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, idza ishtaka minhu 'udwan, apabila ada satu anggota daripada tubuh badan kita ini mengandung sakit, seluruh tubuh badan kita akan merasa sakit. Inilah kepedulian yang perlu kita kembalikan ke dalam diri kita umat Islam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, berikut adalah ringkasan dari siri-siri tragedi penindasan yang dihadapi oleh umat Islam di sana oleh pemerintah Burma. Yang pertama, tuan-tuan yang dirahmati Allah, Rohingya sedang berhadapan dengan proses pembersihan etnik atau penghapusan kewarganegaraan Rohingya Muslim di Arakan berdasarkan undang-undang yang mereka buat pada tahun 1982 Masehi. Rohingya ini dianggap sebagai orang asing yang tinggal di bumi Burma setelah tahun 1824 Masehi, yakni tahun di mana masuknya penjajah Inggris ke Burma. Masuk saja penjajah Inggris ke Burma, maka siapa yang ada sebelum itu dianggap ataupun akan diberikan warga negara. Yang masuk setelah itu tidak akan dianggap sebagai warga negara. Meskipun fakta dan sejarah mendustakan dan menafikan dakwaan itu, karena dalam sejarah kita mencatatkan bahawa sebenarnya Kesultanan Islam Arakan bermula sejak tahun 1430 Masehi lagi, dan setelah itu dijajah oleh Burman Raja Bodawpaya pada tahun 1734 Masehi. Ini bermakna Kesultanan Islam Arakan pernah memerintah di Arakan itu selama lebih 350 tahun. Kedua, rakyat Rohingya diusir dari tanah air mereka dengan cara penindasan, pembunuhan, wanita-wanita mereka dirogol, penempatan dan perkampungan mereka dibakar, penyiksaan dan pencabulan yang paling zalim. Tiga, di samping mengusir umat Islam dari Arakan, mereka menempatkan pula umat Buddha di sana. Dan dalam masa yang sama, gerakan untuk mengembangkan pengaruh itu di kalangan Rohingya turut berjalan dengan serentak. Keempat, penangkapan dan penyiksaan Muslim di kem-kem tahanan. Kelima, memaksa umat Islam untuk melakukan kerja berat, paksa tanpa upah, seperti pembuatan jalan, penggalian parit di daerah pergunungan di Burma. Keenam, merampas dan menyita harta-harta wakaf umat Islam. Ketujuh, berlakunya peminggiran sosioekonomi Rohingya, mereka hilang sama sekali sumber pendapatan dan sumber ekonomi. Kedelapan,
menghalang umat Islam untuk menjadi pegawai pentadbiran negara. Dan sebahagian dari mereka yang telah mendapatkan kedudukan ketika masa penjajahan Inggris dulu dipaksa untuk mengundurkan diri dari pekerjaan mereka. Kesembilan, menafikan hak persekolahan kepada anak-anak Rohingya. Bukan sahaja di sana, bahkan di negara-negara yang di mana mereka ditempatkan untuk mendapatkan perlindungan juga, hampir tiada sekolah untuk anak-anak Rohingya ini. Yang ada tuan-tuan adalah sekolah-sekolah yang dibangunkan oleh badan-badan bukan kerajaan, seperti yang dekat dengan kita Baitul Rahmah, ada dekat Petani Jaya, diuruskan oleh MAPIM. Ada juga yang diuruskan oleh saudara-saudara daripada ABIM yang menempatkan mereka berampiran dengan perda di Bukit Mentajam. Yang ke-10, melarang umat Islam Rohingya untuk menyertai muktamar dan juga konferensi Islam di peringkat antarabangsa. Demikian sidang Jumaat yang dirahmati Allah. Bagaimana siri-siri penindasan yang sedang dihadapi oleh saudara kita Muslim Rohingya? Kita percaya bahawa kezaliman tidak akan kekal. Kita percaya bahawa kezaliman tidak akan kekal. Dan kita percaya bahawa kezaliman ini satu hari nanti dia pasti sirna dan pasti akan menemui kehancurannya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wallahu ghalibun 'ala amrih, walakinna aktsaran nasi la ya'lamun." Sungguh Allah Subhanahu wa taala itu berkuasa terhadap setiap urusannya, tetapi kebanyakan manusia tiada mengetahuinya. Surah Yusuf ayat yang ke-21. Justru hari ini kita akan sama-sama menandah tangan untuk doa qunut nazilah setelah selesai rakaat kita yang kedua dalam salat Jumaat kita nanti, karena ia sangat bertepatan dengan apa yang pernah dilakukan oleh baginda kita sallallahu alaihi wasallam, yang dikisahkan oleh Anas ibn Malik radhiyallahu anhu bahawa Bani Ra'lin, Zakwan, Usayyah, Bani Lahyan pernah meminta pertolongan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menghadapi musuh mereka. Maka baginda pun menghantar bantuan seramai 70 orang sahabat daripada golongan Ansar. Yang kami menamakan mereka sebagai Al-Qurra. Ini kata Anas bin Malik. Mereka dahulunya mengedarkan makanan untuk orang-orang yang memerlukan pada siang hari dan banyak menunaikan solat pada malam hari. Sehinggalah apabila mereka sampai di Bi'ri Ma'unah, tiba-tiba mereka dibunuh dan dikhianati oleh kabilah-kabilah berkenaan. Apabila berita itu sampai kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi membacakan qunut nazilah ini selama sebulan dan berdoa dalam salat subuh untuk dikenakan balasan ke atas jenayah dan pengkhianatan Bani Ra'lin, Zakwan, Usayyah dan juga Bani Lahyan. Hadis riwayat Bukhari. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.